Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, hebaikeu zi 25 tingkum 2024, rimai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge seat mengeu gu wangrabe assembly bypoll election bamrabe ge seat ka'nchibe lam gene Congressme ne former Bharatiya Janata Party leader Jayanta Bora ze Behali constituency seat ge ’nta ra hangge kelang gai beibe gene kakleube pat ze Assam State gu Congress chief peu Bhupen Kumar Bora ne Assam ge 18 opposition party gu peipungbe tabam gene resign tew ’ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine Congress gu chief Bhupen Kumar Bora ne sa ze Behali seat ze CPIMme ne ’nta neibe luigum ze pa CPIMme je chipau seat ze pei ra hangge ran kadesang de lei ze kacheu de lei. Kagene Congress central leadershipme ne lunmeu ze chige Congress candidateme je kai ra de lei ze ta lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Assam ge assembly constituency mengeu ge wangrabe bypoll election ge tetibe Lok Sabha election ge All India United Democratic Front, AIUDFme duilak luisui ta dibe ziegene aige du ’nta mak ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge seat mengeu gu bypoll election bamrabe ze wangrabe kerukeu zi 13 mai ge bam gu lei. Zaine Assam Dibrugarh District ge railangbe tew ze All India Sub Junior Ranking Badminton Tournament henai kum tingkum 2024 U13 peumi zaine ’mpuimi gu namai hebaikeu zi 25 gene chu ze baikeu zi 30 riak changbe lat ku lei ze kacheu de lei. Zai aipau ge ’nta ra hangge wangramme Assam, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram, Gujarat, Haryana, Jharkhand, Kerala, Karnataka, Maharashtra, Rajasthan, Tamil Nadu, zaine kedabe state ramme ze Telangana, Uttar Pradesh, Uttarakhand, West Bengal, Andaman and Nicobar Island, Andhra Pradesh, Chhattisgarh, Delhi, Himachal Pradesh, Odisha, Punjab, Puducherry zaine Bihar gene du wang gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau ’nta ge ’nta chilangme top playersme hangge hangkat ge kecharangkâng hetuhi award lak 3 pei gu lei ze kacheu de lei. Zai Myanmar kedei ge government sipai pebau bamme benai Indiaram kedei ge hênamkiangna sipai pebau bamme kena kakge tattibe summai tingchua ge Indiame nai Myanmar kedeime gu heram ’nrai border ge gimi kahekabe gene mina hang serukme chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine chige sipai pebau kena kakge gimi kahekabe ze Myanmar based Kuki National Army Burma, KNABme nai Myanmar ge National Unity Government sipai People Defence Forceme kakge lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze, centre ne approve tew gai bei ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe gene penui ki ’ngga ze bamme ’nseu kua ra hangge temporary houses 7,000 peirei tew ’nsap ku lei ze kacheu de lei. Chipau ruage Bishnupur ge 115, Chandel ge 511, Churachandpur ge 1,331, Imphal East ge 594, Imphal West ge 225, Kakching ge 1,217, Kamjong ge 74, Kangpokpi ge 1,813, zaine Tengnoupal ge 880 lei ze kacheu lei. Zaine N Biren Singh ne sa ze, kakleube patbe gene penui ki ’nggame hangge state gu government ne pa mengeube kecharangkâng 1,000 ze du peidai gu lei ze du kacheu de lei. Kerukeu hezie 3 Ningol Chakouba Festival suage pei gu lei ze sa lei. Zai Chief Minister ne sa ze, state ge tâtewme employeesme hangge du salaries benai pension du wangrabe hebaikeu hezie 31 suage peipat ku lei ze du kacheu de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Dima Hasao District ge GNHme nai ziemmename ramme ne Semi Langthasa benai Zoiring Werisa ze misuiyi getuabe peichang gabe felicitate tew gai de lei ze kacheu de lei. Umrangso Dima Hasao District gene Semi Langthasa ne second runner up henaikum tingkum 2024 Miss Assam hangge kakelangbe ge duipatbe ziegene zaine Zoiring Werisa ne runners up Continental GT Cup henaikum tingkum 2024 gu ge duipatbe ziegene. Zaine Jammu and Kashmir, North Kashmir Gulmarg, Boto Bazar ge Indian Army sipaime gu hênamkia sipai terroristme ne kanggibe gene Indian Army sipai mina hang mengeume kahezam lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge ziemmename ram je pung lu ze, pe peireige limrobe, neilimbe 85 ge bomb ne kai nsia nde rabe, kakedungbe wang kakdai de lei ze kacheu de lei. Chi 85 ruage ze 20 Air India, 20 Indigo, zai 20 Vistara zaine 25 Akasa Air flight lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Indiame nai Canada kedeime kage ngkai lak ze bam de lei. Indiame ne Canada kedei ge Khalistani terrorist ge besuitewbepeu mina hangkat ze kapchen ndibe ziegene naka Indiame nai Canadame kage ngkai lak ti de lei. Chipau luigum ze Canadian kedei gu Prime Minister Justin Trudeau ze pekiangna ge besuitewme MPsme ne Parliament Hill ge petabam gene sau nra hangge peting die gai de lei ze kacheu de lei. Petabam gene sau nra hangge peting die gai ze kamkeu gaibe ze hebaikeu zi 28 lungge lei ze sa lei. Zaine Karnataka State Bengaluru ge pekak ge heki teleu tat ze bambe under construction building bakeube gene ziemmena chai dime zaine kahezamme ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Karnataka State gu Chief Minister Siddaramaiah ne kangngabe pei ra hangge kamkeu gai de lei. Zai chige heki bakeube gene chai dime hangge kangngabe Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pei ra hangge kamkeu gaibe ze chai dime hangge kecharangkâng lakna, zaine kahezamme hangge chang 50 lei ze kacheu de lei. Zai Karnataka State gu Chief Minister Siddaramaiah ne pei ra hangge kamkeu gaibe chai dime hangge kecharangkâng lak 5, lak 5 ruage ze lakna ze Labour Department gene zaine lak 3 ze BBMP lam gene lei ze kacheu de lei. Kagene aige kahezamme hangge pei ra hangge raw gai mak lei. Zaine Gaza ge Israel sipaime ne Hamas sipaime je nchat ze Palestinianme wangherua ze bambe bam school leisiki ge strike tewbe gene mina hang 17me chai di de lei ze kacheu de lei. Nakasi Central Gaza ge nripatbe ta chi air strike tewbe bam ge tewtat ze lamui lei. Israelme ne sa ze chige penui ne nggi ze air strike tewbe za Hamas sipaime je nchat ze strike tew lei ze kacheu lei. Zai Gaza ge Hamas sipaime je du runne mak ze Israelme ne Lebanon kedei ge du Hezbollah sipaime je kanggi de lei. Lebanon kedei gu Health Ministry ne sa ze Israelme ne Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime je nggi chube gene chu nakaria ge ziemmena chai chang dibe pelane 2500 peirei chai chang de lei ze acheu, zai kahezamme ze du 12,000 peirei la lei ze kacheu de lei. Hing ze penui ki gene pangbia ndime 1.2 million ria la lei ze acheu de lei, zai chipau ruage henapoine lang 4 peirei la lei ze United Nations Children's Agency ne sa lei. Zai Palestines gu President peu Mahmoud Abbas ne nzenai bamai ge Russia ge BRICS Summit herua bambe ge sa ze Israelme ne Gaza ge ziemmename bam ramme je tew nrua nei lei ze kacheu de lei. Israelme ne Gaza ge ziemmename bam ramme leine je kumtuâ kam ra hangge tew lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei Donetsk region ge Russian sipaime ne mina hang medai civilian Ukraineme je nîm lu ze tewchat ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chize Ukraineme penui ra ta ze Russianme herei ge pesie hingdie makbe tâtew lei ze kacheu lei. Zaine North Korean kedeime ne North Korean sipai mina 3000 riame je Ukraineme je hereitew ra hangge Russian sipaime je nga ra hangge Russia kedei ge lang gai lei kacheube ze USme ne du kesang peling de lei ze rangchi chak kai de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.